Mi reaccion ta cu sowieso nos ta bay den beroep. Ta un caso cu bo mira cu mene cu mi a splica hopi biaha caba, un persecucion politico cu ta cuminsa cu un strafbare zaak cu nos ta den casatie na e momentonan aki y mi por bisa bo cu hopi speransa cu nos ta gana e casatie ey y e caso ta wordo vernietigd of e ta bay bek hof cu consecuentemente esun aki tambe lo cay afo. Esey ta e trayecto cu nos ta mirando e momentonan aki. Ora cu nos a cuminsa haya caba e acusacion di Ministerio Publico ariba nuebe shen pico mil florin cu supuestamente m'a haya di somebody, caba bo por a mira cu bo sa e ta e e bo ta bringa cu un instancia cu 100% poder y cu 100% ta mal usa nan poder pa esey. Ke men ora mi puntra unda bo a saca e 900 mil florin kinan, nan ta haci gewoon bisa tende nos haci un taxatie di bo cas. Ke men mi kas ku mi a traha promé ku mi a drenta den politik, mi kas tabata tin dos kamber. Ora ku mi ta ora ku mi tabata tan tempu ku mi tabata parlamentario pa lubida kuantu aña kaba, 16 aña i 8 aña di minister, mi a hasi uitbreiding di mi kas ku un kamber, un kushina i un baño. For de rest mi a keda drecha mi kas te awe. Si bo bai awe tardi bo ta mira mi ta drecha mi kas. E kas a subi un balor ku mi mes a traha, pero nan ta gewoon koy un taxatie bisa bo sa kiko, bo kas ta bal 1.5 miyon, por ta nan por hasi 2 miyon, e ora e ora no ta 900 mil nan lo kere kobra mi, lo ta 1.5 miyon. Ora nan ta hasi esei i nan ta pone sifra, nan ta pone resibo di awa, di lus, di whatever ku nan haya pa yega na un bedrag pa purba di kita bo propiedat, di kibra bo, etcetera. Un kos nan por ta sigur, nan no por prueba, huesnan ta, manera ku bo a tende, ta sigui Ministerio Públiko, si e hues a bisa we, nos, wij volgen Openbare Ministerie, nan ta e e e e e derde poot den e den den nos demokrasia, den nos macht, nan ta huntu i difísil pa bo gana un un instansia asina ei. I vooral den un komunidat chikitu. Nan no tin no di purba prueba nada, nan tin gewoon bisa loke nan ta kere i hues ta bai di akuerdo ku esei. Al final nos ta bai den beroep i nos lo tin fe ku e bèrdat algun dia ta sali na kla. I un kos mi por bisa, kontrikantenan polítiko ku ta usa Ministerio Públiko i Ministerio Públiko ta laga nan usa nan pa skakel uit un un otro polítiko, un kontrikante den nan opinion, mi ta kere ku ta un un vraagteken ku nos tur komo siudadano tin ku para un rato ketu i mira si nos ta keda permití esaki, anto e ora ei nos tur lo ta subheto na loke Ministerio Públiko òf e grupo ei ku ta den poder, pasobra esei e ta, nan ta den poder i nan ta usa e poder aki, no tin niun hende pa para nan. Nos tur ta mará na si mañan nan disidí ku nan ta nan ta persiguí Tito òf nan Faro òf whoever nan ke persiguí i e chèns ku abo ku ta bringa ku bo sa ku bo ta inosente ta hopi chikito pa bo gana hende nan aki. Pero atrobe ami tin fe ku nos lo gana den kasatsi i tur kos lo bai wòrdu bèk gedraaid. I awe e veredikto ta 840 mil ku nan sa ku mi no tin e plaka ei, nan sa tur mi historia, kuantu plaka mi ta tin dia mi a bira parlamentario, kuantu plaka mi a sali kuné ora mi tabata minister i e bedrag ei praktikamente ta zero. Ke men nan sa masha bon ku mi no tin e plaka ei, ku nunka mi a haya e plaka ei for di ningun hende. Boso no por a tende ningun argumento di Ministerio Públiko ku ta bisa, Ey, nos a haya riba un bankrekening akinan na Kòrsou, mene ku nan a bisa, mi a manda miyones pa Kòrsou, mi a manda miyones pa Panamá, mi a manda miyones pa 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 Miami, pa Bahamas. Niun kaminda nan por prueba un sèn, ku ora miyones. Pero tòg nan ta pusha loke nan tin ku pusha i whatever, nan ta e rechterlijke macht. Hues ta bisa tende, ami ta vòlg Ministerio Públiko i mi ta naba un sentensia. That's it. I nos tin ku sigui bringa kontra esei. Al final hustisia lo gana inhustisia.